Talofal nei fo itai ao Samoa lona luas fululua o Januari o lea solulu o se melfa fonga o fa poponga o tala lau litio polenisia. Na file mule taunu ungole fono fa mawina al parlemene o lana ulua i feilo ingole nei tau sanganga lue. Ile solua lua sutasio Januari lu o lua lima. Ele itupu se vevesi e pe ona yei masalonga o le tele o tangata anu ui Samoa nei matu nu e mamau. Masau no ai le tamaita i te talo maafutanga talo Samoa le lalangi. O le alofa o le atua ia Samoa e ma eu ma matautia le wha maoni. Sau no o fui maono. O talo sanga tu whaatasia o lo o lato whaia pea o le file mu. O le anganga o le atua i lunga o Samoa. Ai puipuinga o lana whainga malo mauna tangata. Le ana wa ai le moli mawola i le taunu ungolan pale mene ana nafi. O moli mau maile tina ia le ulua ia li itu man vau i Australia. Elena o ia na tangi ai ana nafi le taunu ungole fono. O ana woma tangata sa ia tala noa ia ina ua umane le fono le pale mene. O la lato fo ile nā tala. O le whetangisi loi mato le whaaftai ma le oli i le tali mana o le atua soi fua i tālu sanga molia. Sa whaia ina ua maua tala ile ngasi a malo Samoa. Sa no fo ile pristeno le associate to Stala Samoa le fionga langi kira soma. Ilana ia fo i mai tau ia iana nafi, i fo linga wa ai o wha mtalanga masau noa ngai lenga te tonu le fono ai o wha fo mai. Sa langona ai fo i lona wha aftai o i ova le atua i lona wha maoni ma le file mu, o le taunu unga o le feilo i ngal pale mene mua o le lua o lua lima. Mai toi feilo i ai, i le tai au le aso, mua na mata upu wha atulanga o le aso. Nisi o tala ua ta oto ile mta upo le vang fa upu fai al fatu ato ile atua Samoa ua tansi le fas ile parlemene se ia iai se aso fono o iluma talu mai ana nafi. E ui o mata upu fa loto i fale ale vanga fa upu fai ale fas ua fai tau vai aso o fefuli sa iai fina ngalo fa ali o tangata Samoa ilunga sota inga tele vambe. Aina moli mawina lava ana nafi le fai o fesuia inga i totono le mota fono. O na fianga masui o vaenga wha upawhai le whās wa iei nei. E pei o na whaase ea nei, le vaenga o whaipule le whaase au fiai ma la auli al mali e tole wa te apulata Ivan Schmidt. A le vena maisi, i le tu o iei no fua e la lai le vaenga wha upawhai o ngai le malo. Ai uawa noa a toa tuane o minister o Carpeneta, ma le fionga le palemia sa masani o na e pane ai minister langolango le whainga malo. O minister langolango, na lea na whaatetea uma ese ele palemia, ma o lātou tō whinga whaatasiai ma le awa se o lātou ta vale i le vai anso taluai. Ma taunu uma iai le whaasi il palemene ana nafi, ua suia fo i manofua e no fua i le to tele o le vaenga vanga na ai minista tuai, ma minista fo e suia minista an whaatetea ese fo i ele fionga il palemia. Peita il saunoanga il palemia fia me nao mimta afa, na ia whaatu waile lafo e whaatatia le lato mta upu mo se taimi ai wha ngā solo ngā luenga le palemene e pei ona iai. Mai lava le palemene ngā luenga mua ale mota i le asolua lua sutasio Januari sa tala noi nā i le taunu unga o le sosuenga al komiti sosu e whaaptoa al palemene. O le sosuenga sa whaia whaasanga il whaipule ngā ngai whamonga toru le sunga lauri al mali e toa le wa te apulata Ivan Schmidt. Sa tua ia le whaipule o sa whata lea ana posini o la auli al mali e tolo o lafi mai tua o ala leo whaasalalau, o whaia whaamtalanga sa hawhai nai le nā whaipule o whina ngā lo isi. Peita isa polo i ailoa le mota, le komiti su e whaapitoa, e tangai i le moni o le nātu o inga onga ma avatu moli mau. O le mta upule na leana tamua i ai mta upal pale mene nafi, ma whaailoa tua i e mamale sunga la auli al mali e toa ma nātu o inga. Sa langona fina ngā lo whaipule whaali, ma muli ane ai, toi whaalalo lalo le whaipule o safata i le mota ai o le sunga le lauli. Ma talo sanga ai le fionga i le palemia fia me nao mimta afa, i le whaipule o ngā ngai fo maunga tolu mo le file mu, mwhapena ai lava o na usta ia le sunga lauli le mali e tol, fina ngā lo le palemia, ma wha umai le namta upu i le fono na nafi. Ai, o le whaasalanga na whaatui nātu le komiti o le mota, o le whaamalo lo moa so fono e tolu, ma uana i maua se tongi o le sunga le ana. O vaenga na o le fono le mota na nafi, na mori mawina le langona e Samoa atoa i nei mawhafuatu, le mawhana o le atua, ma le talia o tal. Sanga i staun unga e peo na mori mawina i lona file mu i le umane o le pale mene a Samoa na nafi.
O whamawina i nei fo I tala whaasol pitol palemene o na nafi leo o le afionga I le la ulu mapsone tia whamuina I tia whau. O le whaaloalo mai le tu malo o plauli le whaalwha ina ua tofia ai lona tamali I avea masui o le fono a sui tofia o Samoa po o le tasi o sui ao. E tolu ia ino fua no foia o sui ao e peo na mana o mia le whaamai o Samoa. Ma wha umane ia ile palemene I le awa uli nafi ina ua malolo ai le tau le tasi ma whaia wha alolonga o sua o I e tonga te tele o tai ngā sua ma teu tusi mafia fia na tau au atu I whaipule o le palemene na iai e au fi ai ma le fionga le palemia tai o le tuangai minista ma whaipule o le mota. Sa iai tuangia o le tai ai o le tai fono o le vaeng wha upwhai e le fās le sunga la au le mali e toa le ana wha natinati atu iai e le I awa I le taimi o wha alolonga le fionga le la ulu. E ono wha awa wail nanga I whanua I le so I le o sui ao a o wheilo iai le fono I le nei vai aso. Talana o le nei tula mai lau li tio Polinisi.